Membongkar misteri terompet langit. Suara-suara aneh menggema dari atas. Kenapa tidak semua orang membicarakan ini? Ini adalah terompet langit. Suara-suara aneh seperti terompet raksasa terdengar di berbagai tempat, dari Kanada sampai Indonesia. Ada yang bilang itu gempa bumi, ada yang menyalahkan atmosfer, tapi tidak ada yang benar-benar tahu. Ini pengingat kadang-kadang, langit berbicara dengan cara yang tidak bisa kita jelaskan. Jangan lupa suka dan berlangganan untuk misteri lainnya.